Всечесний отче Пароху, отче Богдане, отче Єромонаху, Єремію, і ви всі дорогенькі. Вибачте, що не буду говорити на вашій рідній мові, лемківської, бо як же був малим і своїм няням отцем Євгеном Цибульським їздив до Михалова, до Зимної води. Тоді няня казав, що я дуже добре бесідував на лемківській мові, але тепер już tak nie udaється. Droga Iwono i Ksenio i wszyscy wy, drodzy, zacni parafianie Lubińskiej Cerkwi. Oto w serdeczny, gorliwy i gorący sposób oddaliśmy nie ostatnią posługę, bo ona nie zakończy się. Dlatego właśnie śpiewamy i pamięć Jego rod i rod z pokolenia na pokolenie. Ta wieczna pamięć będzie trwała. O osobliwym człowieku, wyjątkowym, jakim był i jest w wymiarze duchowym Janusz Kwoka. Jeden z was, jeden z narodu łemkowskiego. Wyjątkowy ze względu na to, że w sposób szczególny znalazł swoje miejsce w cerkwi. W sposób szczególny zogniskował wiarę daną przez matkę i ojca i poruczoną mu w depozyt, wspaniały, najcenniejszy depozyt historii błogosławionego narodu łemkowskiego. I spożytkował to najlepiej, jak tylko potrafi. Ludzie wyjątkowi i ludzie szczególni, oni są poza pewną normą. Ta norma jest czasami dla nas niezrozumiała i nieprzyswajalna nawet. Ona idzie bardzo często w poprzek naszego myślenia, ponieważ pewnego rodzaju zdobywanie sprawiedliwości i świętości, na ile można to zrozumieć, a przecież to jest 11. zapowiedź Gospodnia, przykazanie: bądźcie świętymi, jak i Ojciec nasz niebiański świętym jest. I każdy z nas próbuje to uczynić w swoim życiu, jak tylko potrafi najlepiej. Zbawiamy się przecież nie tylko wtedy, kiedy jesteśmy w cerkwi na liturgii, ale proces zbawiania odbywa się w domowej cerkwi, jaką jest małżeństwo, rodzina, jaką jest także praca, przestrzeń, w której Januszowi i nam przychodzi się spotykać z ludźmi. On był szczególnym głosicielem, był takim świeckim apostołem, bez wątpienia. On nie szedł na kompromisy. Wszędzie, gdzie trzeba było powiedzieć, że jestem prawosławnym Łemkiem, to nie było dla niego jakimś wyzwaniem albo jakąś, właśnie poszukaniem jakiegoś właśnie kompromisu. Gdzie musiał powiedzieć o cierpieniach, to i o nich mówił. Gdzie był dumny, też o tym mówił, ale bez chełpliwości, bez grzechu pychy. Wszystkie setki audycji nagranych, filmów, wywiadów z różnymi ludźmi, nie tylko z cerkiewnego grona, i hierarchów, i duchownych, i świeckich, ono miało zostać dla potomnych, miało zostać jako żywy, gorejący wciąż aktualny pomnik. I tym Janusz był wyjątkowy. Nas, kiedy zapytają, czy jesteśmy prawosławni, tak, przyznamy się do tego. Coś tam nawet opowiemy, podkreślimy, ale już dalej nie każdemu jest dane pójść o parę stopni wyżej, zaprosić do cerkwi, wyjaśnić mu, na czym polega moje prawosławne chrześcijaństwo, moje postrzeganie Chrystusa. Janusz to potrafi. Nie można powiedzieć, że minął się z powołaniem, że mógł zostać duchownym. To, co on robił, było bardzo często więcej niż robimy my, duchowni.
Poza tym nie było ograniczone takimi ramami, nazwijmy to, kanoniczności, posłuszeństwa, które duchowny musi wobec swojego biskupa okazać. Świeckie ma je w innej przestrzeni, w innym wymiarze, w innym kalibrze. I ta jego wyjątkowość w dziwny sposób zabrana, przystopowana poprzez, po ludzku powiemy, przedwczesną śmierć. Ale po ludzku, bo chcemy żyć długo. To mówi przykazanie Boże: czci ojca i matkę Twoją, abyś długo i szczęśliwie żył na ziemi. Paradoksalnie tam nawet nie ma słowa o miłości do rodziców, a po to, żebyś ich szanował. I to szanowanie ojcowizny przywiezionej w artefaktach, we wspomnieniach, w starych zdjęciach, we wspomnieniach, Janusz, tak jak powiedzieliśmy, umiejscowił we właściwym miejscu. Bóg zabiera człowieka, jak mówią święci ojcowie, w dwóch okolicznościach. I to dotyczy człowieka, który może mieć 80 lat, 50, 40, 30, 15 i 5. Pierwsza to jest okoliczność taka, głównie jeśli chodzi o ludzi dorosłych, że ten człowiek roztrwania, rozbija, zabija swoje życie i życie tych, którzy są przy nim, obok niego. Roztrwania niszczy poprzez nałogi, poprzez niepohamowaną żądzę, poprzez szalone życie. I my takich ludzi znamy, albo znaliśmy, albo często czytamy o nich na żółtych paskach, które przepływają na dnie ekranu. Szaleńcach, gdzie Bóg zamyka ich życie po to, żeby więcej już nie narobił zła, przede wszystkim sobie i tych, których oszukał, zmarnotrawił w swoim życiu. A druga okoliczność to jest taka, która jest najlepsza na zbawienie człowieka. To znaczy osiągnąłeś już wszystko, co tu na ziemi Ci dałem, czym Cię ubogaciłem. Zrobiłeś bardzo wiele. Ukształtowałeś w sposób właściwy swoją małą cerkiew, małżonkę, córkę, synów, dzieci. Dałeś im najlepsze podwaliny. Przekazałeś im w sposób właściwy bardzo dobrą drogę i depozyt i wskazówkę i kierunkowskaz, którędy trzeba iść, jakim być. A teraz pożądam Ciebie w tej niebiańskiej cerkwi, bo i stamtąd będziesz mógł z mojego błogosławieństwa, z mojej szczodrobliwości i opatrzności w skali, która jest dostępna człowiekowi, duszy człowieczej, pomagać im dalej. Być ich kuratorem. I absolutnie wierzymy, że u Janusza, choć było na początku wiele niepokoju, u Janusza zaistniała ta druga okoliczność. Zamknięty rozdział, wypełniony, spełniony, opisany w sposób właściwy, ukierunkowany, ze wspaniałym depozytem, który powinni zająć się ktoś inny, ktoś następny, ktoś równie ubogacony, a może i mniej odrobinę, ale również niepozbawiony przecież talentu. I myślę, że to powinno być i będzie na pewno troską i jest i ojca Bogdana, i was wszystkich, żeby ktoś to, co zostało po Januszu, co jest po Januszu, wciąż aktualne, żeby to było kontynuowane, prowadzone i w sposób właściwy właśnie dawało wszystkim innym obraz prawosławia, Chrystusa prawosławnego, prawosławnej drogi, prawosławnego sposobu życia. Jesteśmy razem z ojcem Jeremiaszem bardzo wdzięczni Januszowi już na koniec za jego niesamowite oddanie dla cerkwi i domu świętej Elżbiety w Sokołowsku. To jest osobliwa historia, na którą dzisiaj już nie mamy tutaj czasu. Pozyskania, odnalezienia przede wszystkim cerkwi za Wałbrzychem w górach Sowich, zbudowanej przez Rosjan w 901 roku dla kuracjuszy, którzy przyjeżdżali tam leczyć się. Nikt nie wiedział o tej cerkwi.
Trzeba było ją odzyskać jako domek letniskowy, odkupić za ówczesną zachodnią walutę. Potem jeszcze było życzenie mojego taty, żeby dawne przedszkole, a dzisiaj Dom Świętej Elżbiety służył także wszystkim prawosławnym, którzy zechcą przyjeżdżać, odpoczywać w tym miejscu, gromadzić się wokół świętego archistratyga Boża Michaiła, Bożego Michaiła, bo to jest temu cerkiew Archaniołowi poświęcona. I od kiedy Janusz dowiedział się o tym miejscu i po raz pierwszy, i potem już kolejne kilkanaście wizyt i z małżonką, i z córką, zawsze mogliśmy na niego liczyć. I w okresie przedświątecznym, i w nowym stylu, i po nowym stylu, i w czasie feryjnym, i jeszcze innych. Były plany, bardzo konkretne plany przyjechania z niektórymi, chociaż którzy zechcą przyjechać i pomóc w obejściu cerkwi, urządzenia może jakiegoś takiego ogródka warzywnego. Wiele różnych zacnych pomysłów. Zostały nam wspaniałe zadania do zrobienia. Zostały nam narzędzia, ubrania i buty po Januszu, które są pewnego rodzaju relikwią. I za to dzisiaj w jego cerkwi tu przy Was chciałem bardzo serdecznie podziękować. Daj Boże mu bez wątpienia Królestwo Niebieskie, a my żyjmy tak każdej minuty, każdego dnia, żebyśmy usłyszeli w sposób zasłużony, ponieważ padną dwa słowa: odejdźcie i podejdźcie. Bowiem mieszkań przygotowanych jest wiele. I żebyśmy z Januszem spotkali się po prawej stronie tych, którzy zostali zbawieni, czego od serca i Jemu, i Wam, drodzy, serdecznie życzę. Spasuj was i błogosławię Bezpieczeństwo.